Dosurata di rayon sa Otawo, Lahumadokata, Las Maite Kodakta. Pangido sangat tu dengan perstijo. Sada sila pagadong dua sila paubisuk sada fen madokata nok sudume na nabutan duli. Malat mga tapasahat parjulo to matar bata. Di bagasak partikenon dari na tiurun dito do ida marat niroha. Ima dinaro opong buskop laho mabahin sakramen krisma to kaya nakota na mabutuhon krisma di bagasan sedarion. Alani di opong buskop monotong parjulo pe opong buskop mulak. Oras mo opong buskop di badalanan. Siring masih amara. Oras kami na tinggal niskop. Oras opong nang di badalanan. Matutu. So ni mahamin yang nasarayon sa tabota mo. Isodo kami tipak naik. Ima dina makalasyon pestata di bagasan sa darion. Atong sayang ma. Tua kaari na ni Roso ng pagidwata. Yan ang kota ng matsalo kagugun sa ito di Burbadiyay. Saya di parbisugi manasida tua kaari na. Te open ring. Nang manotor mahami siyan rayon sila bota mo. Adi dok na tua-tua siya mula-mula siya mula topak. Amak pati nami. Gabi. Ay madali kami kodang mula-mula. Nas padaw mo daw kodak sopa-sopa. Nang maraliat mahaming raho manwanoba ang kapimpinan namin di Bagasan Tikyon. Nahupajulo kami na raho mangatur parugita di Bagasan Tikyon. Atong dihidan sa parugit. Nahumanobanoba mahita tu ang kapimpinan ta. Nang tapajulo majulan ita mangatur huriat dari parugiton. Opya magpada namin. Gabi man gabi. Alma di kami kodang madala kodang marliya dia. Siyang liat gabihin liat horas to kaari na ro. Bayan naman na hotsi.
Mau lihat ma di nong rohamu dongan nami ima dongan saparoki laus dongan sahapor siaon dongan sisada lulu dongan sisada tangiang dongan mersiuruban dongan disudik bahasa udah kami saparoki semua nih ala di hari nauli di bulan nadingkat di tahun marhehe di puguni alaman pangataran nyana parebasan di Burundi juru ni garejat tahun di Patu Pahamudo las diroha molo taingot hatan itu hatta madokko di tikwi sisian nai madok ise do nabalga ternyata ise naulo makubasi inu nabalga berarti diantara rayon narong di tahun Hamudo nabalga Hamudo na makubasi dia akan hobar di laut kesadarion bahkan semingguan nga macai luja hamu di pikiran na tapi hurang luja di pamatang ake halayang ku pikiran muna luja do baharo bainon nami asatu pa songot dia do bainon nami asatung macai uli di marencana di bagasar rohamuna tarida dui di ulaun sadarion macai uli do denggaddo di patu bahamu di si panganan na pinatuba muna petong macay tabudo di panganan di pamangan macay ulido tong nang di perkubason na pinatuba muna tabutong do sirana di bibir do memang yang gudayna di tolonat do yang gutabuna tung macay tabudo huilalahami takko tepak marbun tabudo ke macay tabu jalaras roha jadi alanima di hamuna mau lihat gudang dohonon nami diha ulon haradion ni rohamuna makasuhuton ulauta sadarion atong dipasu-pasu Tuhan ma perlu 2 tahun marsikat may atong dihamu dinauli marbalos may dinadinggan marhite gabi na niulamuna sinurtong nang napinahan muna tu oras na tu gabi na hamu tuakari na mangihuton asa doon nami sora tayo tua-tua asa binangan ni si poring may binokda ni tarabunga muli tu sanggar maya porik muli tu lubang tong nang sadua horas dia mu perdalan-dalan mangomotong nang pertiga-tiga ibu-ibu magodang makan met pekpeng saur matua kasih tua-tua mardak kau muna limu-limu tong nang tanggurung muna tangyang nami may bisa luhutna hinadenggan hinauli na pinatuba muna di basa-basa tuhatta may tuhamu mardongan las niroha ate soni madohonan nami tuhamu hata mau lihat itu dohonon nami tuhamuna nung ngatung macay uli jaladinggan di Patu Pahamu boy sapi tu nasib pulaunon sian na mulai merancang sa rodeo pason tuk sari sop penek ketua sitasi muna tong maridongan Tuhan di pergugui nasida di akan arong namasa di bere nasida nang di mana nasida di siate jadi saat matabi tu nasida tong saat mahorat coras gabe-gabe tuhamu saluhukna dongan nami na di rayon si tabo-tabo asope amang namalu nami amang batara guru mudul naing mangaliat mahami jala sebelum mangaliat tahe asau papo kami hatai kamu mama jalo pangapun sudi mewakili stasi ate paroki rayon ate asang giat marhidiot tuaka ari na mangihuton ditonga-tonga ni keluarga muna keluarga ni sudi umat Katolik na dong di parokion di pasorakon di batak anak siya ketutubu na ulipay sorang natakas tubuy takas uluan imana songon permahani sematat batahi songon pamuroy sematat sior songon paninggala sa bulaw tali perhatiha soramonggal jala paralamat padak torus nabuy pangalualuan ni nabili pangapasopasan ni namawas male atau ngape masalah tu ape di pinggap pasu luhut namamu horas jala mertua dapotan pasu-pasu asa upapo kami ata naulion asa horo bersiti kota duk masih sabang naualu macapal di balian dihut na marangalu-ngalu perbutua mangalilit parmata mangalu-alu hata nauli hata nadenggan pasu-pasu ni amat tanah mertua di bata merhite malimna takas mai apo muna apota martongan ijabu saat masulu saat matu sampean nunga saat noeng taulahon ulanon di bagasan las niroha saat may tahun saluhuk na do malim talumowi nang suster horas tuak ka ari na mangyud semuanya apa do siya kami asap yamang namaro nami
asa mga liat johami, asa tung liat panggawian, liat perhorasan, disaluhuna na hami sa panutoran, lumubi makadongan nami nung mudak pe tuak ka ari namang yuton, badamang masa purwar meme, siapa baga na lomaki, badamang ma naulinay. Mama